Przed Państwem maszyna typu przenośnego produkcji niemieckiej. Jest to Continental model 100. Produkowany w stosunkowo niewielkiej liczbie egzemplarzy. Stosunkowo, powiedzmy, pośród wszystkich przenośnych modeli. Produkowany był przez kilkanaście lat. Ściągniemy go może z tej deski, będzie się lepiej prezentował. Można powiedzieć, że jest to wersja luksusowa przenośnego Continentala. Zaopatrzony jest we wszystkie praktycznie możliwe funkcje. No może poza pismem rozstrzelonym, czyli tak zwaną podwójną spacją. Bo powiedzmy, porównuję to z takim topowym modelem Erika M. Posiada tą funkcję, natomiast no, Continental tej funkcji akurat nie posiada. Za to posiada rozbudowany system obsługi tabulacji oraz marginesów. I może od tego zacznę, bo to w zasadzie jest taka cecha charakterystyczna tego modelu. Do obsługi systemu marginesów służy ta dźwignia. Gdy przesuwamy ją z lewej strony, możemy na przycisku, ja już sobie muszę wsiąść, sprawdzić, bo to jest dosyć skomplikowane, żeby na pewno powiedzieć dobrze. Naciskając na dół, ustawiamy znacznik marginesowy. Powiedzmy, ustawił się on tutaj w punkcie centralnym, tak jak jest wózek ustawiony. Przesuwając wózek w to miejsce, ustawimy jeszcze jeden znacznik. O, tutaj mamy, właśnie nam się zablokował, bo został ustawiony w tym miejscu margines. I tak samo będzie się blokowało tutaj. Przesuwając ze spacji, dźwięk dzwonka i margines nam blokuje. Od razu można powiedzieć o tej dźwigni. To jest zwolnienie marginesu. I teraz mamy te dwa marginesy zwolnione. Możemy jeszcze margines ustawić w tym miejscu. Natomiast dźwignią, przesuwając lewą, jakby po lewej stronie do góry, możemy anulować ten margines. I wtedy zostały nam te dwa, co wcześniej były. Żeby anulować wszystkie znaczniki tabulacji, mamy też tutaj taką dźwignię do tego. Ta dźwignia, która służy do niwelowania wszystkich znaczników marginesowych oraz tabulacji. Ale na razie o marginesach. Żeby zlikwidować wszystkie znaczniki marginesów, musimy przesunąć dźwignię w tą stronę, jakby w stronę osoby piszącej. Powinny być te znaczniki zniwelowane. Można teraz na całej długości przełożyć. Czyli jeszcze raz. Ustawiamy znacznik w dół marginesowy. Powinny być 3 marginesy. I teraz, żeby anulować je wszystkie, tą dźwignię do siebie. I wszystko jest anulowane. To jest w zasadzie wyjątkowa cecha Continentala, że możemy jednocześnie ustawić no praktycznie na całej długości możemy ustawić znaczniki marginesowe. One się tutaj znajdują pod tą pokrywą. Zarówno znaczniki tabulacji, jak i marginesowe. Dobrze, od razu możemy o tych znacznikach tabulacji teraz powiedzieć. Służy do tego też ta dźwignia. Z jednej przesuwając tym razem w drugą stronę, bo do góry ustawiamy znacznik tabulacji, a w dół go niwelujemy. Ustawiamy, niwelujemy. Ten przycisk służy nam do aktywowania tabulacji, dociskając go maksymalnie. Teraz nie mamy żadnego znacznika, ale ustawimy, powiedzmy, w 2 miejscach. Czyli jeden i drugi. Teraz powinien się wózek w 2 miejscach zatrzymać. Jeden i drugi. Dzwonek nie dzwoni, bo znaczniki marginesowe nie są ustawione. I teraz, żeby anulować te znaczniki tabulacji, gdy ich na przykład mamy więcej ustawionych,
żeby nie musieć trafiać wózkiem w każde miejsce, gdzie jest ten znacznik i niwelować go tutaj tą dźwigienką, możemy anulować je wszystkie, używając tej samej dźwigni co wtedy, tylko naciskając ją w stronę, jakby w tym przypadku ściany, od siebie. Tak, sprawdźmy, czy zadziałało. Zadziałało. Wszystkie znaczniki tabulacji zostały anulowane. No i poza tym maszyna jest dosyć tradycyjna w użyciu. Klawiatura czterorzędowa, jeden zmieniacz, jeden stopień zmieniacza, jeden przycisk znajduje się po lewej stronie klawiatury, drugi po prawej. Tutaj mamy klawisz trzymacza. Tak. No, teraz został włączony. Dobrze, kręcimy papier. Ten konkretny egzemplarz o numerze seryjnym 325472 pochodzi z 1940 roku. O gustach się teoretycznie i praktycznie podobno nie dyskutuje, aczkolwiek wydaje się, że jest to taki najbardziej elegancki, najbardziej dopracowany pod względem estetycznym przenośny model Continentala. Charakterystyczne jest tutaj, że obudowa jest jakby z dwóch typów wykończenia lakieru zrobiona. Jest to lakier błyszczący, plus po bokach są takie fakturowane panele w kolorze takim szaro-czarnym. No generalnie po bokach i z tyłu maszyna jest dosyć zabudowana. No jest to już 1940 rok, więc już ta tendencja do zabudowywania jest coraz bardziej widoczna. Maszyna pracuje dosyć lekko, dosyć miękko się pisze, jak na Continentala oczywiście. Tutaj nam nie podnosiło taśmy, bo zmieniacz koloru taśmy jest na pozycji białej, czyli widełki nie są podnoszone. Teraz możemy pisać kolorem niebieskim, w zasadzie czarnym, bo taśma jest czarna. Gdybyśmy mieli taśmę dwukolorową, zmieniając tutaj tą dźwigienką, możemy pisać w kolorze czerwonym. Z tej strony mamy klawisz cofacza. Tutaj klawisz zwolnienia marginesów, o którym już wcześniej wspominałem. Obok spacji mały klawisz do tabulacji, do jej aktywowania. Wózek ładnie przesuwa się na całej długości. Tutaj mamy dźwignię zwolnienia docisku do wałka. Papier wtedy staje się luźny, możemy go ustawić równo. Tutaj jest zwalniacz wózka, przenośnia. Pozwala na swobodne przesuwanie wózka. No w zasadzie w lewo, bo normalnie się tego nie da zrobić. Z lewej strony wałka mamy rączkę. Przy pisaniu od nowej linijki pozwala nam to na jednoczesne przesunięcie wózka oraz przeniesienie się właśnie do nowej linijki w związku z określoną ilością odstępów, którą definiujemy tutaj na wierszaku. On jest ukryty pod gałką wałka. Może być to większa ilość odstępów lub mniejsza. Generalnie maszyna poza tym systemem tabulacji i marginesów dosyć intuicyjna w obsłudze, aczkolwiek no coś za coś dzięki temu, jak się już przyzwyczaimy, to wtedy możemy maszynę łatwo, szybko używać i jest to fajne rozwiązanie. Tutaj mamy jeszcze wysprzęglenie wózka na tej dźwigni.
Obraca się w takim trybie ciągłym, bez zdefiniowanego odstępu koła zębatego. Model ten występował tylko w kolorze czarnym. Tutaj dosyć klasycznie pod tym względem. Sprawdzimy jeszcze wymiary maszyny. Maszyna raczej ma standardowe wymiary jak na model przenośny. Zacznijmy od wysokości. To jest około 14 cm. Szerokość około 31 cm oraz głębokość też 31. A często właśnie w tych maszynach typu przenośnego szerokość, głębokość to są wymiary, które są do siebie zbliżone. Dziękuję.